Viodint lis folis, Jesù al lè su la mont, e a pene sentât i lerin dongje i siei discepui. Alore al viergè la bocje par inscuelâju disint: Fortunâts i puars tal spirt, parcè che il ream dai cîi al è lôr. Fortunâts chei che a vain, parcè che a saran consolâts. Fortunâts chei che a son bogns di cûr, parcè che a ereditaran la tiere. Fortunâts chei che a àn fam e sêt de justizie, parcè che a saran saceâts. Fortunâts chei che a àn misericordie, parcè che a cjataran misericordie. Fortunâts i mons di cûr, parcè che a viodaran Diu. Fortunâts chei che a lavorin pe pâs, parcè che ur disaran fîs di Diu. Fortunâts chei che a son perseguitâts par colpe de justizie, parcè che il ream dai cîi al è lôr. Fortunâts vuatris, cuant che us vilanaran e us perseguitaran, e cu la falsetât a disaran cuntri di vuatris ogni sorte di mâl par colpe mê. Stait contents e gjoldeit, parcè che grande e je la vuestre ricompense tai cîi. Dopo dut, cussì i àn perseguitât i profetis prime di vuatris. Vuatris o sês il sâl de tiere, ma se il sâl al devente lami, cun ce si varaial di salâ? Nol sarà plui bon par nuie, dome di jessi butât vie e tibiât de int. Vuatris o sês la lûs dal mont. Une citât metude suntune mont no pò restâ platade. E nancje no si impie un lampion par metilu sot dal miegjut, si lu po invezit sul cjandelîr, par che ur fasi lûs a ducj chei che a son in cjase. Cussì e à di lusî la vuestre lûs denant dai oms, par che viodint lis vuestris oparis buinis a glorifichin il Pari vuestri che al è tai cîi. No stait a crodi che jo o sedi vignût a gjavâ la leç o i profetis. No soi vignût gran par gjavâ, ma par colmâ. Us al dîs in veretât, fin che no passin il cîl e la tiere, nol colarà de leç ni un jote ni un segnut prime che dut si colmi. Chel che duncje al disfarà un di chescj ordins, magari il plui piçul, e ur insegnarà ai oms a fâ compagn, al sarà considerât il plui piçul tal ream dai cîi. Chel che invezit ju metarà in vore e al insegnarà a fâ compagn, al sarà considerât grant tal ream dai cîi. Us dîs di fat che se la vuestre justizie no sarà plui grande di chê dai scrituriscj e dai fariseus, no jentrarês tal ream dai cîi. O vês sintût che al è stât dit dai antîcs: no sta copâ. Di fat, chel che al cope al à di passâ sot judizi. Jo us dîs invezit, chel che si inrabie cun so fradi al varà di passâ sot judizi. Chel che i dîs a so fradi stupit al varà di passâ sot dal Sinedri, e chel che i dîs mat al varà di passâ pal fûc de Gheene. Se duncje tu sês davôr a meti la tô ufierte sul altâr e li tu ti visis che to fradi al à alc cuintri di te, lasse la tô ufierte denant dal altâr e va prime a fâ la pâs cun to fradi. Dopo tu vignarâs a ufrî il to regâl. Metiti d'acordo cul to aversari daurman, biel che tu sês par strade cun lui, par no che l'aversari ti meti tes mans dal judiç e il judiç tes mans de vuardie e che tu sedis sgnacât in preson. Tal dîs in veretât, no tu saltarâs fûr di li fin che no tu varâs paiât fintremai a l'ultime palanche. O vês sintût che al è stât dit: no sta fâ adulteri. Jo us dîs invezit che chel che al cjale la femine fin a bramâle al à za fat adulteri cun jê dentri dal so cûr. Se il voli gjestri ti è ocasion di scandul, gjavilu e butilu vie lontan di te. Di fat, al è miei par te che e perissi une part dal to cuarp, pluitost che dut al sedi butât te Gheene. E se la tô man gjestre ti è ocasion di scandul, cjoncile e butile vie lontan di te. Di fat, al è miei par te che une part dal to cuarp e perissi, pluitost che dut il to cuarp al ledi a finîle te Gheene. Al è stât ancje dit: chel che al pare vie la sô femine, che i dedi une cjarte là che al rompi il leam. Jo us dîs invezit che chel che al pare vie la sô femine, fûr dal câs di disonestât, le met te ocasion di adulteri, e se un al spose une femine parade vie, al fâs adulteri. O vês sintût ancje che al è stât dit ai antîcs: No sta zurâ al fals, ma viôt di mantignî i tiei zuraments fats al Signôr. Jo us dîs invezit di no zurâ gran, ni pal cîl, che al è l'assente di Diu, ni pe tiere, che e je il scan dai siei pîts, ni par Gjerusalem, che e je la citât dal grant Re. No sta zurâ nancje pal to cjâf, parcè che no tu âs il podê di fâ deventâ blanc o neri nancje un cjaveli. Il vuestri fevelâ al à di jessi sì, sì, no, no. Dut ce che al è di plui al salte fûr dal trist. O vês sintût che al è stât dit: voli par voli e dint par dint. Jo us dîs invezit di no resisti al trist. Anzi, se un ti pete de bande diestre de muse, volti ancje chê atre. A un che al ûl strissinâti in tribunâl par puartâti vie la vieste, dai ancje la manteline. Se un al ûl obleâti a fâ une mie, va cun lui par dôs miis. Se un ti domande, dai. Se un ti domande alc ad imprest, no sta voltâi lis spalis. O vês sintût che al è stât dit: Tu amarâs il to prossim e tu oderâs il to nemì. Jo us dîs invezit: amait i vuestris nemîs e preait par chei che us perseguitin, par che o sedis fîs dal Pari vuestri che al è tai cîi, che al fâs jevâ il so soreli sui triscj come sui bogns e al fâs plovi sui juscj come sui injuscj. Di fat, se ur voleis ben dome di chei che us vuelin ben, ce ricompense varessiso di vê? No fasino compagn ancje i publicans? E se o saludais dome i vuestris fradis, ce fasêso di speciâl? No fasino cussì ancje i paians? Vuatris, duncje, o varês di jessi perfets, come che al è perfet il Pari vuestri che al è tai cîi.